Bueno, mi gente, hoy nos traen este vehículo porque tiene un chillido en la suspensión como cama vieja, como si fuera un carro viejo. Revisando la suspensión, logramos ver que las billetas están provocando un ruido y un chillido en la suspensión. Aquí no hay nada. Vamos a cambiar las bieletas para quitarle el ruido y el chillido que tiene la suspensión. El chillido lo vamos a escuchar a continuación. Recuerde traer su vehículo a Richard Jr., calidad, seguridad y confianza.